poila Isor hi dhanyabad di ase, kile mane enika tak moi ke rasta dikhai dia nimite. Aji tu ekdum important lesson, apuni khan poila na dikha laga ekta, apuni khan etia problem bhugi kena thaka chari dibole ekta naya lesson dikhai dibole ase, bhal para last tak sai dile bhal. Aji laga lesson ase, chiti chimkina aro miti laga book, termites, etu duita bi free kura laga, ami khan laga beehive te uthai kena, bitor te ghusi kena mou khan diktar nadibo. Etu aji laga lesson ase, etu ase. Etu 100% Pandam Bazar laga discoveries ase. Ami khan beekeeper eneka banai kena bee box to opor te rakhi na. Sabi, eneka khuri laga ghor bonai kena opor te rakha tu bi chiti aro termites tu ini protection kuribole napare. Ekdum diktar ase. Sabi, miti laga book para khai to, kha to. Eneka khuri opor te rakha to bi pura mihin kore. Kile mane, Pandam Bazar laga ibiri to ini bi gorom jaga hoa nimite chimkina, chiti aro termites to kobole hi nai. Juli pura to chiti aro termites to, termites aro ants etu khan to kobole hi nai. Sabi, eneka log khuri dangor dangor paka khuri pura bonai kena rakha to sabi. Eneka pura mihin kuri loise. Sai lobi. Etia lesson te, main lesson te jai ase. Praise the Lord. Apuni khan bhal para sabole pare. Ami mou palia manu ase, moi Pandam Bazar ibiri koi kena Wokha district, under Wokha district, Nringlong etang bosti para 2 kilometer dur Wokha phale bohi kena mou pali kena jai ase. Ami khan laga jaga tu ini bi gorom jaga hoa nimite miti laga book aro termites na, ants na, etu Hindi se bolta hai ye chiti. Etu duita para ami khan amui laga bee box to pura khotom hoi kena thaki, thaki, thaki kena ahishe. Etu para Isor laga morom para etia tu eneka bona suru hoishe. Sai lobi. Etu pipe para bonabo, nohole 16 mm rod kini kena lobo. Aro yate thali ekta lagabo majo te, paka welding niche opor kuribo. Eneka hoi kena etu laga time te ini pipe to chinda ase, bitor para uthai kena yate para olai jabole chance ase etu koi kena mosola, cement, balu, concrete mix kuri kena halia time te andar ka chhed achha tarah se bond karna chahiye. Agar achha tarah se bond nahi karunga to termites andar se uth sakta hai. Isliye pehla cement balu se ye chinda hole achha tarah se band karna chahiye. Aro enika bonai kena rakha piche te etu halia time te ekdum balance bi thik thak sabo lage, 100%. Aro ketia chiti para aro chiti aro termites khan yate para uthabo, yate uthai kena etu pani log pabo, etu pani ase to na, tai khan back kuri kena jai jabo. Etu par kurile mane ami khan laga B box te khusi kena mihin kore. Aro specially ants na ye, chiti. Etu ketia ami khan laga bee box te, bee hive te khosabo, mou khan eman khushi napai. Diktar pa nimite honey tu eman healthy nathake. Etu para etu laga bimar tu kineka hatai kena bohibo koi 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 kena, etia tu Isor laga morom para eneka bonai kena palia sur hoi jai ase. Sai lobi, etia toh pani lagai kena rakhise koile mane chance hi nai uthabole na. Etu ekta aro etu bi ekta. Etu duita bi banai kena rakhise kile mane etu traditional bee box ekta aro etu ISI bee hive ekta na, etu duita rakhibole. Kile ami etu duita laga bonai kena rakhise koile mane sai lobi, 2 sal bi hua nai. Sabi de. Hey, hey. Etu khan toh termites para ase na. Sabi de, sabi de. Eneka he, pura khuri khan bi toh he. Hey, hey. Termites khan sabi eneka ase he. Dikhi ase toh na. Etu khan para amoi laga sabi, termites toh sabi. Termites toh sabi. Papa. Termites toh eneka ase. Gorom jaga hoa nimite. Etu para termites aro chiti, ants na, etu duita hatai kena bhal para mou pali bole toh khali etu hi ase. Ha? Hoi, poila department para, Beekeeping and Honey Mission para in-well bonai kena ase, kintu etu tu sob manu afford kuribole napara laga ase ekta na. Etu para etu tu ekdom simple ase. Ami khan affordable ase kobo. Etu karne etia tu new discovery, moi laga discovery naya lesson dikhai di ase. Sai lobi na. Oh, etu bi. Sabi, etu khan ase de. Hey, etu khan na. Pura toh jai kena, etu ase, etu ase, etu ase koi kena sob toh dekhai dibole nwaribo. Kintu tate disadvantage, ami khan etu naya aji ami discover kuri kena apuni khan ke share kuri thaka. Jodi apuni etu cholai lebi, ha? Jodi apuni etu moi invention na, moi discover kuri kena dekhai dia apuni etu cholai lebi. Jodi apuni yate pani hali kena rakha nai koile mane, sabi, pani pura rukha nai, itna chiti out karke tha. Kyun? Maine yahan mein pani, ye mera thali mein pani sukha kar gaya, sukha ho gaya ya. Isliye abhi to kya ho gaya? Ye chiti log udna shuru ho gaya. Agar isi chiti hum log ka beehive andar mein chala jayega to honey itna nahi milta hai. Kyun? Madhumakhi log ye bisiri na andar se, wo log ka ghar andar se dikdar ho jata hai, isliye honey jasti nahi milta hai. Isliye hum log ye bhi to hisab se kaam jana chahiye. Etu last point ami kobole thaka tu etu ase. Thali tu eni thali, loha thali na cholabo. Steel plate or aluminium plate na, Etu duita nohoi kena dusra cholaise koile mane dust bhag lagi kena eman lasting nathakibo koi kena etu Isor hi ekdam dhanyabad di kena etu moi laga new discovery apni khan ke share kuri ase. Thank you.